Шифалы Коръән аяттары, ихлас дугалар, күркәм гыйбадәт менән йөрәктәрҙе сафландырган, беҙҙе тағы ла татыулаштырып, ваҡытҡа һаҡсыл ҡарарға өйрәткән Рамаҙан айы тиҙ генә үтеп китһә лә, әлхәмдүлилләһ, был күтәренкелек бәрәкәтле Шәүвәл айында ла һаҡланды. Халҡыбыҙ саҡырған ергә бар тигән бит. Айырыуса гүзәл динебеҙ йолалары үтәлгән, Аллаһты зикер иткән мәжлескә ашығырға кәрәк. Тәбиғәтебеҙ сағыу ыуыҙ йәшеллеккә төрөнгән майҙың бер йәмле көнөндә Сибай ҡалаһының Тәҡүә Йәмиғ мәсетендә исламда ҡатын-ҡыҙ роле конкурсына саҡырыу алғас, быға сикһеҙ ҡыуанып юлға сыҡтыҡ. Ҡунаҡ ҡайҙа, ҡот шунда тигәндәй, Сибайҙың төп мәсете һынау алдынан да гөж итеп торҙо. Конкурс барышында ла илаһилыҡҡа сырналды, ҡатнашыусы ҡыҙҙарҙың сығыштарын тулҡынланып ҡараныҡ. Иң башта Тәҡүә мәсете имам хатибы Әғләметдин хәҙрәт Ғәзизов конкурсант ҡыҙҙарға фатиха биреп, һәр береһенә тел, зиһен асҡыстарын теләп доға ҡылды. Тәҡүә мәсетендәге был сара Хәйбулла мөслимәләре быйыл март айында башлап ебәргән конкурстың дауамы икән. Алтын тирмә конкурсыман, унда беҙ шул Урал яғындағы райондарҙың командаларын саҡырҙык тәүҙә. Ниәтебеҙ шундай ине, шу яҡын ятҡан райондар үҙ районда ғына ҡайнап үҙ мәсеттәрендә генә эшләмәһен, башҡаларҙың тәжрибәһе менән бүлешһен, башҡалар нисек эшләй, шул бер-бер менән танышһын өсөн мосолмандар, улар бер-бер туғандар кеүек бит инде, бер-бер менән аралашырға, танышырға, нимәләрҙер бүлешергә тейештәр. Шул ниәттән ошо сараны башлап ебәрҙек һәм эстафетаны Сибайҙарға тапшырҙык инде. Әлхәмдүлилләһ, менә бөгөн тағы 2 район өҫтәлде бит инде беҙҙең Алтын тирмәлә 4 район булһа, бында тағы 2. Һәм унан тыш бик күп көйәрмәндәрҙең килеүе лә ҡыуандыра, сөнки был эште улар күреп, тыңлап ултыра, белмәгәнде белә бит инде, ғилем ала, үҙҙәрендә ниҙер ышаныс барлыҡҡа килә бит инде. Сибайҙағы сарала ҡатнашыусыларҙың һаны тағы ла 2-гә артты. Сибай, Баймаҡ, Хәйбулла, Йылайыр, Әбйәлил һәм Бөрйәндән булды улар. Яуаплы һәм ҡатмарлы жюри эше беҙгә һәм Әссәләм редакцияһы журналистарына тапшырылды. Ышанысығыҙ һәм ихласлығыҙ өсөн рәхмәт һеҙгә, Сибайҙар. Мин әле беренсе тапҡыр бындай сараламын һәм мин һоҡланып ҡарап торам. Ни өсөн тигәндә, әҙерлекле килгәндәр 5 район, 6 район ҡатнаша һәм айырыуса бына Бөрйәндәрҙең сығыштары миңә бигерәк тә оҡшаны. Конкурстың һәр турын, һәр шартын улар аныҡ үтәйҙәр, артығын һөйләмәйҙәр. Исламда ҡатын-ҡыҙға ниндәй урын бирелә? Ҡөрьәндә лә әйтелгән һәм пәйғәмбәребеҙҙең хәҙисендә лә бар. Ҡатын-ҡыҙ ир затының ҡабырғаһынан яратылған икән. Димәк, ир кеше уның үҙенең өлөшө һымаҡ итеп, уны ҡарарға тейеш, уны дәпләргә тергә, ҡурсаларға тейеш, ул хәстәрләргә һәм уның өсөн яуап бирә. Әгәр уның ҡатыны намаҙ уҡымай икән, Аллаһ Тәғәлә ҡушҡанды эшләмәй икән, бында ир кеше яуап бирә уға. Бына күпме ир кешегә яуаплылыҡ. Ҡатын-ҡыҙ үҙе өсөн генә яуап бирә. Ғөмүмән, ҡатын-ҡыҙҙың роле бик ҙур, пәйғәмбәребеҙ дә әйткән, ул балалар тәрбиәләүҙә ҡатын-ҡыҙҙың роле ҙур. Һәм ул ваҡытта ҡатын-ҡыҙ ирҙәрен дә тәрбиәләй ала. Бына әлеге ваҡытта бигерәк тә ҡатын-ҡыҙҙың роле ҙур. Сөнки ҡатын-ҡыҙ ул активыраҡ һәм ул тиҙерәк йылғырыраҡ, тиҙерәк яраҡлаша ала. Һәм әле аңлап ул ирҙәрен тәрбиәләй әлеге ваҡытта. Үҙҙәре намаҙға баҫа, үҙҙәре дингә тиҙерәк килә һәм ирҙәрен үҙ арттарына йәйәртә. Был әлбиттә улай булырға тейеш түгел, ләкин әлеге ваҡытта заман шул. Шуға күрә бөгөнгө көндә ҡатын-ҡыҙҙарға ҙур бурыс тора. Улар яуаплылыҡ тора. Улар әгәр дә ошондай заманға эләккәнбеҙ икән, димәк, беҙ үҙ өҫтөбөҙҙән ошо яуаплылыҡты алырға тейеш түгелбеҙ. Конкурс шарттарына ярашлы һәр команда йәрәбә тартып, изге Ҡөрьәндән, ҡатын-ҡыҙға ҡағылышлы сүрәләрҙән, тәжүид ҡағиҙәһе буйынса берәр аят уҡып, уға башҡорт телендә ентекләп дөрөҫ тәфсир аңлатма бирергә тейеш ине. Саллаллаху алейхи ва сәлләмдең хәдистәрен ныҡлап өйрәнеп,
Коръәндәге Ән-Ниса сүрәһенең Катындар сүрәһенең аяттарын укып, шуның тәфсирләрен өйрәнеп, һөйләп, аңлап килеп, менә ошында хәзер шул ярыш оештырабыз. Ислам динендә хатын-кызга бик зур әһәмият бирелә. Аллаһ Тәгалә хатын-кызны әсәй итеп ярата бит инде. Балалар үстереп, без менә хатын-кыз баланы әсә карынында йөрөткәндә үк шундай зур саваптар ала. Азалап тапка саваптар ала. 2 яшенә хәтле имедергә шунда зур саваптар ала. Һәм хатын-кызларга иренә буйһынырга, һәм ирен бүтә яктанда хупларга, менә һәйбәт яктардан инде хупларга, уның имуществын хакларга, телен тыйырга, бүтә яктанда өлгөлө хатын әсәй булырга өйрәтә ислам дине безгә. Икенче турда иһә кызларның эрудициясына басым яһалды. Өченче турда һәр бер команда өйдә әзерләп алып килгән һорауын бирде. Кем тиҙерәк яуап кайтара, шуға мәрәй. Шул ук вакытта жюри ағзалары һорауҙарҙың эстәлегенә, үҙенсәлегенә иғтибар итеп, үҙ баһаһын ҡуйҙы. Аҙаҡҡы һынау барышында конкурсант ҡыҙҙар һәр береһе үҙенең эше менән таныштырҙы. Мөғәллимәләр педагогик серҙәре менән бүлеште. Сибай команда ағзаһы эшҡыуар Гүзәл Мөхәмәтйәнова иһә Тәҡүә мәсете ҡыҙҙары менән сағыу дефиле ойоштороп, былай да ҙур күтәренкелек менән барған матур сараны ысын байрамға әйләндерҙе. Баймаҡ районы командаһы Гран-при Сибайҙар 1-нсе урын менән бүләкләнде. 2-нсе урында Бөрйән һәм Йылайыр районы мөслимәләре бүлешһә, Хәйбулла менән Әбйәлил районы ҡатын-ҡыҙҙары ихласлыҡ һәм ғилемгә ынтылыш номинацияларына лайыҡ булды. Урал аръягының сағыу йондоҙо Тәҡүә мәсетендә уҙған күркәм саранан һуң һәр беребеҙ яҡты уйҙар, күтәренке рух менән таралышты. Раббыбыҙ гелән беҙҙе шундай үҙенең бәрәкәтле мәжлестәрендә генә йөрөтһөн ине. Иншаллах.